Nang·ni bimingko Drimbert M Sangma mingama? Oe, angni bimingko Drimbert M Sangma minga. Adita salna skang na·an NEIG News-na na·song songnokni development-rang donggijani gimino news-na on·atgipa na·anma? Oe, chim angan Drimbert M Sangma angan on·ata. An·tangni phone-chi video ka·erang anga watata. Chingni songo development-rang ia ramarangni gitaba ong·jaenga. Da·oni gita central government-ni on·atgiparang adita scheme-rangan chu·sokna gita man·jaenga. Acha, ramakora sorkarini gita tarijama? Sorkarini gita, gipin sorkarini gitade tarija, indiba ia job card-ni gita aditako taria aro aditakon da·oni gita rama namgijako an·tangtangni ramako galpile ua gipin area-rangko ka·giparang donga. Hoi. Indakemina na·songni MLA-ra soachim? Ia 41 Songsak constituency-ni MLA-de Dr. Mukul M Sangmachim. Acha, na·songni MLA na·songni songni nokni develop donggijarangni bidingo re·bae nirokanirangko dakama dakja aro na·songni jean na·song songo ramarang namjamo, iarangko tarina gita maming agananirangko dakjama na·song songni manderangna? Iarangkode angade re·bae indake sing·sandianirangkode nikade nikja aro darangni aganakoba kna man·kuja. Acha, indakemina batanggimin election ong·angahabamo, Meghalaya Assembly election. Ia somairango election campaign-rangna na·songni songrangona na·songni MLA re·bama re·baja? Ia da·o sitting MLA-ni manderangde re·ba, indiba bia an·tangde re·baja. Re·bako nikman·ja. Hoi. Indakemina aro sorkarini gita mai mai dakgipa scheme-rang na·songni songo chu·sokna gita man·jaenga? Ia chingni songo chu·sokna man·gijanide toilet-ni, ia Swachh Bharat Mission-niba chu·sokja, aro da·oni gita ia PHE, iarangba on·tisa chingode dira dida ong·a. Da·o na·song nikangna man·gen mai rokom tengki aro baditana kingking tengki ge donga. No, nang·na aganata president, ua da·o galchip, da·o jakkalenggipa tengkikode ka·ja. Galchipenggipa tengkikosa ka·a ine agana. Indiba na·song iakon check ka·e niangna man·gen. Tengki badiagipa galchipenggipa aro badiagipa chiko tengkiko da·o jakkalenggipa. Ia gimikko aro badia gittimrango point-rang donga. Iako na·song da·o niangna gita man·gen. Hoi, indakemina minggipinara ong·jok. Sorkarini gita rike on·gipa, Swachh Bharat Mission-ni gita toilet-rangko rike on·gipa, nokprak prakna rike on·ja ine agana. Iarangara na·a news-na on·atgipamon dake. Indakemina iarangni bidingora nang·ni nokdangnaba toilet-rangko rike on·jama? Ia toilet-ko rike on·a ong·ode chinga da·o iniko bari gimikniko niam nibo, nika ong·ode haida anga badina agangen, na·songna tol·e agana ong·oba na·song nikangagen, ba kakketko aganengama, ia toilet dongja chingade ian an·tangtangni bariosa ki·gong chane ki·enga, uko kakketkon aganenga. Ia ki·gong chane ki·gipakon NEG News-naba anga watata. Hoe, acha. Indakemina na·a an·tangde sorkarini gita rike on·gipa toilet-rangko rike on·jani gimino bahirao bangbango ki·aiamo ki·gong chanemo. Indake honba? Oe, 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 indaken ong·a. Da·o sorkarini gita toilet-rangko rike on·jagenchim ong·omangba, an·ching A·chikrangde bang·batan an·tangtang biljakrangchi paikhanarangko rike a·kolangko cho·e ki·na gita man·abamo? Man·abatamo? Indakemina na·a agankaniba ki·na gita man·a. Ian dake ong·engon, na·a an·tang biljakchi a·kolangko cho·emingna ki·anirangko dakjama? Iako daknade man·genchim indiba somai dongja. Chinga an·tang pringna hajira ka·e cha·enga aro an·tangtangni bari baganrangko chinga basako o·gen iarangko dakgen. Da·ode iarangko dake somai re·atgenchim ong·ode an·tangtangni future-na tarina man·skaja. Da·oba ia gimikko dakgenchim ong·ode aro an·tangtangni oktangtangna hajira mujira ka·e cha·ani somairangan re·angska. Uni gimin iako dakaniba somai nangaia, ua an·tangtangni future-naba somai nangaia, hajira mujira ka·e cha·naba somai. Da·ode nibo, anga iako ka·na man·gen. Anga an·tangna future-na adita bari baganko tarienga. Angna an·tangsaba somai, pringsaba somai dongja. Anga pring sal napaoni an·tam sal napangona anga an·tangni bari tangon dakeming anga somai dongja. Nibo ia angni jak ia totong dakpilenga. Ia dakpile kam ka·chaenggipa mande iako anga basako kam ka·chagen? Ia tol·angen. Iako sana mangmangan anga somai man·ja. Aro tangka paisa dongja. Iani bidingo anga ia toilet-ko an·tangni jakchi riknaba somaiba dongja, korosba dongja. Basako a·kol cho·gen, basako a·bol joma ka·gen, basako an·tangtangna pring an·tamna hajira ka·e cha·gen? Ia situation ong·a. Ian dake chinggita kangal mandena central government-an scheme-ko on·achokchim. Indiba ia block-on gimama, ma ia job card president-rangni jakon gimama? Iakode chingade ma·sija, indiba notice donga, notice-ko nikede, iade chu·sokgipa ine chana man·ja. Aro iasan ong·aja, songantichi, nokantichi, nokking dokrikkike nibo, ia Swachh Bharat Mission-ni cement-ko saoba rikemingna bi·kinga mangmangkoba nikjawa. Ua nokantion ia Swachh Bharat Mission-de dongaba dongja. Oe, ian dake ong·engon na·song songni manderangara gimikan ian dake ki·gong chane bangbango ki·tokengama ma mitamrangde an·tangtang biljakrangchi paikhanarangko rikengachim, rike ki·achim? Adita nokkingrang rikaha ia da·o general meeting-o tikba ka·a, ia jean toilet rikja, uako fine 200 ra·gen ingipa donga. Uni gimin adita nok rikaha aro da·o baitaba nokrang dongkua gita nikenga anga, rikgijagiparang. Da·o ia indake ong·a, ia general meeting-oba wako watijilna tik ka·a, toilet-na fine ra·a. Iara badia sel·tabatja, wak sel·tabatjama, mande sel·tabatja? Ukoba check ka·e nibo. Na·song check ka·e nibo. Wakde nibo. Sa·rarangona re·bae ki·pitpita. Noksamona ki·pitpita. Wachini somai mai obosta. Ian dakgipa situation ia ching songo. Uani gimin ian dake songni manderang paikhana rikgijagiparangko fine-rang donahamo. Ian dake ong·skaengon songni gita na·ade fine dongipako gamjawa aro angade paikhanako rikaba rikjawa ine mingna agana ine mingna knaenga. Oe anga basako chingade hajira ka·e cha·gen, aro basako future-na an·tangtangna krenggen. Uni bidingo angade rikna somai man·jawa, uni gimin angkode fine-de ra·na man·jawa, indine anga jebebea, ia general meeting-oni record-an da·onaba donga. Hoi. Indake mina mongsongbate na·songni songnokora develop dongbatsranggijagipara maini gita dongbatsrangjaenga? Aganatchangode nambate. Chingnide gimikni gitan develop-de komia, gimik facility-an komia. Central-oni haida on·atengnaba donga, indiba songona nokona sokbagipade komia gita nika. Da·o nibo Swachh Bharat Mission-ni toilet iaba ian dongsrangja, da·o chiba chingode dongsrangja, ramani gitaba chingonade neng·nikani ong·a. Da·o na·a nikangna man·gen, ia baditana chu·soka ramarang, baditana nama, baditana namja. An·tangtangba re·bae nika, mai kosto ong·a ia songni manderang. Acha, da·omo, na·ade ian dake social media gita songo noko develop ong·jani gimino dakgrikengamo. Ian dake songo noko develop donggijani gimin aksana dakgrikengabamo? Hoe. Da·o aksan dakgrikani gisepo na·a maming dakeba neng·nikanirangko man·jama ma ian dake nang·ni develop donggijanirangni gimin dakgrikengon maiba dakgipa gisikni gita saanirangko man·ama, na·a kan·dike aganode nambatgipa ong·gen. Iade angni indake saksan dakgrikanio neng·nikanide, adita tangka paisani bidingoba neng·nika, maina chingchide da·o corruption-ko dakgrikenchim ong·oba, baditaba manderang chingkode ia Danilma Job uko singhoni a·kolona galonaming apsana gita cha cha dalo chingade adita duknirang soka. Da·o nibo ia corruption-ko dakgrikenga, bagitaba dingtang dingtang subject-rangko ra·baenga, badiaba subject-rangchisa chingode galona joton ka·enga. Indi mangbanga chanchia, Isol ching baksa donga, Isol angna dakchakgen, jekai Danielna dakchaka, ugita angnaba dakchakgen ine anga ka·donga. Anga rakken ka·donga aro anga chanchia, je dakode ia corruption-na dakrikmiting somaio 8 tariko angko badiaba subject-ko ra·emina case ka·aha, aro ianona police-rang re·bajok, aro angko harass ka·na taria gita nika. Aro 9 tarikode attiba manggni man·a, 9 tariko atti manggni man·a, aro NGO-rang re·bajok. Aro 10 tarikode anga OC-na, OC-rangba re·bajok, OC-na atti manggnikode submit ka·jok. Ian dakgipa situation, ian dakgipa neng·nikani, ian dakgipa angna kenanirangba soka indimangba angna Isol dakchakkuenga. Da·o na·ara mai miksonganio ian dake aksanari songni nokni gimin develop donggijani gimino na·a dakgrikengamo. Darang songoba ian dake aksaan songni nokni namgnini gimin dakgrikanirangkode aro solkariko tarie on·china gita didianikode aksaan dakanikode da·on dipetde nika dongkuja. Haida badiaba songrango dongengnaba donga indiba anga an·tangde kna man·kuja indiba ian skanggipa nang·ko social media-o ma·sichengamo nikchenga. Iani gimin on na·a mikkangchiba ian dake develop dongchina gita aganang, solkariko didianiko social media gita dakangkugenma ma dontongaigenok? Angade dakangkugen je ia corruption-ko bon·atnasa angade joton ka·enga. Maina corruption-ko bon·atjagenchim ong·ode, corruption-de corruption an·ching basako songo noko upgrade ong·rorogen. Nibo corruption-ko dakgrikon an·chingni chong·motgipa, dal·dalgipa manderangan jail-o patoko roa, adita neng·nikanirangko chagronga. Indiba anga ia corruption-ko anga corruption-ni mikkango chakatangkugen aro dakgrikangkugen dontongjawa. Kakketgipana chakatgen, adita manderang chang·keta. Nibo ia Indian pagipa Mahatma Gandhi. Ian adita dakgrikanio ong·gijarangko dakgrikanio bisongan jail-o donga. Indide anga maina dongna kengen. Aro degemnamo uarangko aganjawamo aigen. Degemna na·a mijao news-ni on·atgipao, dake East Garo Hills-ni NGO dolrangkoba dakchakchina gita aganahamo. Na·a iani gisepon ia East Garo Hills jolni NGO dolrang ia nang·ni jekoon na·a songni nokni namgnini gimin social media gita uiataniko dakengachim aro na·a NGO-rangko mol·molatengachim dakchakpachina gita ia develop-rangni gimino. Ia dake ong·engon NGO dolrangba nang baksa re·bae iani gimino maiba agangrikanirangko dakahama ia neng·nikanirangni gimin? NGO dol ua dolsa re·bajok dakemina bisongba ia kakketna warachakenga inako ma·sijok. Mai NGO-chim? Apa NGO. Kakketnan warachakenga ingipako nikjok aro bisongba ia develop-rangni giminba study ka·angjok niangjok, photo gimikkon ka·angjok. Hoi. Degemina education-ni gitara baditana kingking na·songni songora tang·doenga aro baditana kingking nama namgijanirang ong·enga? Ia education-ni giminde angode bi·sa disa dongpajani gimin badine agangen. School-ara baditana kingking ka·enga, baditana kingking ka·jaenga. Iani giminde angade ma·sija. Aro teacher-rang baditana attend ka·a, baditana attend ka·ja, aro bi·sarang baditana donga, dongja, iani giminde angade iarangkode check ka·ja, indiba school nokrangkode na·song da·o niangna gita man·gen. Ia education-ni giminde je ia president, secretary ba songni manderango name dake sing·bo aro bi·sarangko exam ka·e nibo. Bi·sarangara baditana kingking man·a, ma man·ja, ia bisong class-ni kri ong·ama, ong·ja, uako check ka·e nigenchim ong·ode, exam ka·e niode nambatgipa ong·gen. Oe mo, degemina last sing·na. Degemina batanggimin somoio na·a je ramako na·a video ka·emina skul bi·sarang baksa watatahachimo. Ua ramade songnokni mongsonggipa ong·e jakkalgijagipa ramasa inemingna songni president-de angna agana. Aro je news-ko on·atahachim iarangba kakketgijagipasa ong·a inemingna Angna aganaha, na·ba nikenggenba mo? Nika. President je kattarangko angna aganaha, uarangko na·a knaenggenba mo? Kna. Da·ode iani gisepo na·ara mai aganchakaniko on·gen? Ia president-ni agangiparangko na·song re·bajok namjok, ia kakket ong·ama ong·ja ia gimikko na·song mikrontangchi nikangjok. Da·o ia ramakoba check ka·e nina man·gen. Ia matchu ramani biade bibin agana. Indiba matchu ramara bagita ong·a, mande rama bagita ong·a. Da·o angni watatgipade Chibolgri to Wa·tegri rama sachim. Ian main rama ong·de ong·a, indiba bisong main rama ong·ja ine jegala. Ia main ramakoba bisong main rama ong·jana, ia ramakon jaanti songni manderang merong olenga, BPL merongko. Aro skul bi·sarangba ia ramakon salanti re·ruraenga. Ia gita re·jaode ua da·o gipin ramako ka·gipa gita ia Kalak gita gongge·e Wa·tegri ionade bang·bata manderangan re·ja aro merongba olja. Aro ia Wa·tegri gita re·gen, rama name tarina man·genchim ong·ode, skul bi·sarangba ia gitade re·angpilemingna ma·a paa baksa re·chapangna man·a. Aro je nangachiba Samanda ramachiba ia gita re·angna man·genchim. Ian nampilaiachim. Skul bi·sarangko ia gita drop ka·na namachim. Ia chong·motgipa ramaan ong·a. Dakemina mo, je ramakon ong·ja inemingna president aganachim uako na·a da·o chingna mesokna gita man·genma? Anga iakon mesokgen aro nidilgen aro bagita maiba aro president-oba badia matchu rama, badia re·sotgipa, badia songgitcham rama iako sing·angna gita man·gen. Aro bini tengki jegala donga ge·sa, da·o ka·gipa, da·o jakkalenggipakode bia ka·an ka·srangja, ua galchipgipakosa biade ka·atjok ine agana. Indiba galchipgipa badia, da·o jakkalenggipa badia iniko manderang chi jakkalenga. Uko na·song check ka·angode nambatgipa ong·gen. Aro ia chiniko gimikan ringenga ine, ua gittimrangniko point dongama dongja, uakoba check ka·ango namgen. Aro ia tengkiara bini aganani gitade Chibolgri ge·gni ong·na nanggenchim. Indide Chibolgri tengkian ge·sasan, ia JJM-ni ge·sa, ia PHE-ni ge·sa. Iakosan nikgen. Indiba bio da·o na·song sing·na gita man·gen. Dakemina, na·a an·tangba paikana rikjaba mo aro na·a ki·gong chanesa ki·engani aganenga. Dakemina chinga da·o joljol nisrangna mo, bachipak. Re·aibo joljol re·aibo. Bachipak maiba na·a re·aibo. Hai. Video. Da·o re·enga ian joljol chinga. Iba sepangchi i·jawa ne? Ha? Sepangchide i·jawa. Sel kalaoni niatgen. Chibolgri songo, hai aibo. Ian Chibolgri songni Dreambird M Sangma ong·a. Ian social media-o songni nokni manderang ki·gong chane ki·engani mingna agana aro chingnaba watata changni chang uiatan dakemina ia ka·ai. Sambachide i·angjawa indiba zoom ka·e mesokatgen dakemina ian bisongba ki·gong chanesa ki·bibienga. Dakemina song develop ong·ja aro songba bilongen a·bri jatchio donggipasa. Dakemina ian live video mesokatenga, dakemina ia ka·ai ki·gong chane ki·bibienga, na·songna mesokatenga. Sorkarini gita jekon paikanarangko rike on·achim. Ukoba ia songo rike on·ja. Uni a·sel da·ode ian dake ki·gong chane paikana rikgija ki·tokenga ia ka·ai nikna gita man·enga wa·a ja·pango. Ian daken maidake agangen bangbango, bangbangosa ki·tokenga ki·gong chane mingna ia wa·a grimo. Dakemina pilsa gitade iaba maidake agangen buring samringrangna a·sal gita ong·pilgen. Ian dake a·salkode nengrae man·gen aro sam bolrang chaningna gita man·gen ineba aganatna man·gen mo. Maidake agankugen paikana rikja dakemina biade agana. Chingnade agana kamjam ka·ichakgipa ong·ani gimino paikanarangko rikna gita somai man·jana. Dakemina da·o aro chinga je ramarangkon watatachimko chinga nianggen. Dakemina chinga joljol nokchi. Ian Chibolgrini main ramaba ong·a ian, a·brisanibo. Obostan dongja. Ia Gongmagri, Gitengri re·gipa main rama. Gongmagri, Re·tenggre, rama re·gipana iarangan. A·briko taria namkale tarie on·ode namachim sorkarini gita. Chinga da·o ian re·baenia gariko tong·sao donbaijok. Nibo ia. Gari gorarang jakkalanio bisong songode bilongen maiba man·gen, neng·nikaniko man·gen, chinga an·tangtangba ma·sia, re·bae nikaha. Degimna da·alo ian, skanggipana ian Chibolgre songona anga re·bae nijok. Songni gita okamatako man·ani gimino anga re·bae mikron tangchi nikjok. Da·o ia Chibolgreni main ramako na·simang nikangkuna gita man·gen. Ian dake obosan dongja rama. Garirang salna man·deken ia rama chonbea, ia main rama, mese rama dakaia, mese ramani aganana grede meake agangen. Ian dakgipa ramarangko bisong songni manderang re·e ba jalantirangchi bading chiwalaniko dakengamo. Aro bilongen a·bri jatchio donggipa songsa ka·sachakeba nika. Degimna rejap, aiao. Songgitcham na ian. Nibo ramako nikangna gita man·enga. Ian Chibolgreni rama. Ia mese rama, mese rama dakaia. Ia ramarangni giminan newsna uiachina gita changni changrang watata ia gita ma, ia gita. Ia gitan. Owe. Oh, burung jatchio songdongana mataia. Ramarangde. An·tangni tarigipa rama. Ibo ian. Ia pickup-na mangmang. Da taria? We, iakon chinga taria, indake. Iako chong·miting somaioba, ia chisa a·kirang galpila, chisa iakode. Owe. An·tangtang rama, an·tangtang jakchi, neng·bieba taria. Owe mo. Ia ramarang namjamo, obosan dongja. Garirangko ra·bana gita bisong songona bilongen neng·beani ong·a. Ian Songsa constituency-ni ning·o donggipa ong·a, Chibolgre song ong·a. Degimna JJM scheme-rangni gita ba develop-rang dongja aro maming kam ka·e on·jamo sorkarini gita. Ian dake a·bri jatchio songdonggipa manderangko, manderangni neng·nikanina simsakjamo. Degimna angade mol·molna gita ska sorkariko. Ian dakgiparangko niroke uamangni namgnina nama kamrangko aro nama develop-rangko ra·bae on·ode nambatgenchim. Chinga an·tangtangba re·bae nikemina ramarangni giminba nambebe gijanirangko nikna gita man·aha. Ia uchiba song dongamo? Ia chi Wategre. Wategre. Ia Chibolgre to Wategre re·gipa rama. Oh, emo. Iakon salanti bi·sarang re·ruraenga aro Mirong BPL-koba jaanti songni manderang olruraenga. Ia rama gitan bi·sarang salanti Chibolgreoni bi·sarang Wategreona salanti re·ruragipa rama ian ong·a. Oh. Iakon anga bi·sarang katang mitingo, uniko anga photo ka·rika, ianikon. Ia photo anga watatgipa, ia. Iarangan ramani obostarangdemo. Obosta nungja. Degimna ia pipe-ara JJM-ni ma? JJM ni, ian maibani, PHE-ni. Iara leak ong·ama? Ia leak, haita uate. Okrakai niateni uako, degimna dona pulbo. Ya, oh, leak ong·ade. Ian mino iako doangenga da·o chinga. Da·ode nijoljol, re·joljol dakengaha chingade. Degimna iarangan Chibolgre songni manderang ong·a. Degimna ian Dreambird M Sangma ong·a, ian social media-na. Na·simang sakantian ma·sigenok social media-ode. Dreambird Sangmakode gimikan ma·sidokamo. Social media-ode. Degimna ian Dreambird M Sangma ong·a. Da·alo bisong songni gimin songo mai dakgipa obostarang ong·achim, aro mai dakgipa neng·nikanirang ong·achim. Iani gimino nirokna gita aro niemingna chingko news tarichina gita okamatahani gimino chinga re·baemingna bisong songo mai mai dakgipa obostarangni gimin neng·nikanirangko man·achim. Iarangko chinga mikron tangchi nikna gita man·aha. Da. Ya, Chibolgreni rama iarangan. Da·o re·baenga. Iakon jegal achim, ian matchu rama ine agana, indiba main rama ma matchu rama ma iakon nina gita man·gen. Ianon video-ko ka·gipa donga, angni. Ia Songgitchamona rama ine agana, indiba iade Songgitchamona rama ong·ja. Ian Chibolgri to Wa·tigri re·gipa rama, iakon skul bi·sarangba salanti ua. Skul nok, Chibolgrini skul nok ong·a, indakemina skul nokkoba mesokatna. Skul nokkoba mesokatenga. Kelki samsa dongjajok, aro nokningchiko ia kelki bangbangsa mesokatna indakemina. Aro ia kai bangbangsa skul nokrangan. Na·song toilet rikama rikkuja? Rikjok baiwa. Rikaha? Indakemina skangara bano ki·a? Ipi putaya main kake kusakangen tanang. O, bangbangosa ki·tokaiamo? Oe, paikhana rikgija. Bangbango ki·aiamo? Oe. Ia, an·tangtangde rikjamo? Ia, jawa an·tang rika, an·tang rika. Na·songsan ian dake ki·aiama, ma gipin songrangoba ki·a? Sorry, na·songni nokgipinrangba, gipin nokdangrangba? Gipinrangde dongtokpara. O, gipinrangde donga. Indakemina mitamko chinga niba dakemina toilet rikjade, da·o nikba aro? Ua da·o riktokenga ua ang. O, da·osa gitik gitik riktokenga. Da·o ong·jim, da·sikan gitik gitik rikna man·chipjeming da·o rikenga. O, hoi, hoi. Uan ang dipan pipur rikenga, uan. O, ate mitelane? Di achi rikenga. Mai am·bola. Ha. Indakemina on·tisa golpo ka·angnamo. Mejao news-no ra·ataro, na·songni songo maiba government-ni gita on·gipa paikhanarangko rikja inemina. Paikhana rikaba. O, rika? Sorkari an rike on·ama? Sorkarirang rikgipa donga. O, mesokna man·gen. Hai, mesokna man·gen. Hani ang sanakode. Acha, na·songni songora skangonin ian dake ki·ama ma skangde ki·gongchanisa ki·a? Ian daken ki·a bai ritching. Paikhana riken ki·amo? Oe, indake. Hoi. Hoi ba. De mitelane mama. San dakemina na·songba paikhana rikama? Rikaba. Rika? Rika. Indakemina na·songni songora songgimikan paikhana rikgija ki·a inemina agana. Dakemina skangde na·songba paikhana rikgija ki·achima, ma da·osa rikachim? Ia bilsi rika. Ia bilsi rika. Ia bilsi mangmang rikamo? Indiba skangde na·songba ki·gongchane ki·achim? Hoe. Dakemina na·songni songrango ia jekon Dreambert M Sangmade na·song songni mande. Ma·siabamo? Ma·sia. Hoe, nang·ni maiba nangama? Degipa nanga. Degipa nanga. Acha, dakemina. Degipa nanga. Biade songo noko ramarang namja aro tengkirang namja inemina wata, chi pipe-rang jokja inemina agana. Oba. Iani gimino na·ara songo noko develop ong·ako nangani agangenma, ma daken ong·aichinani agangen, maiake agangen? Agade batni agana. Songo noko develop ong·ako nangama nangja nang·nara? Nangade nangpa nangaknide. Iani gimin na·ara sorkarina maikoba agangenma? Maiko agana. Mamungkoba aganjawamo? Maiko aganpana. Dakemina Chibolgre songni manderang ong·a. Dakemina bisongara paikhana rike ki·ama ki·ja dakemina bisongkoba sing·ange nichengna jekon kakket report-ko ra·nibamo uni gimino chinga da·o sing·ange nigen. Oh, hello, ambi. Naming ambi? Baita bilsi ong·jok ambi na·de? Ada injojok tangte. Uijajok? Nang·ni chanchichipaniora baita bilsirang ong·na krae nikaha na·ra an·tangko? Bilsi 50-re batgnokon. 50 batgnok? Batgnok. Au, angni nikanioba na·de bilsi 50-de batgnok ambi. Komibimangba 80-rang ong·gnokon. Ong·gnokon. Oe. Dakemina ambi na·songni songode paikhana rikgija ki·a inemina news-rangno on·atamo. Dakemina iani gimino on·tisa talna gita re·baengachim na·songni songora paikhana rikgija bangbango ki·tokama? Chingade rika. Da·osa rikama ma skangoni rika? Skangoni rika. Skangoni rikamo? Oe. Dakemina ambi na·songara? Rika chingade skangonian. O, skangonian rikamo? Oe, da·oba eko ruruako da·o rikte sajok. Oho, emo, skangoni nike ki·ba mo? Oeba. De dakode nang·ni aganani gimin mitelani ambi ne? De. Nang·ko mai mingachim? Tuchi Marak. Oe. Degimina baita bilsirang ong·achim na·de? Bilsi 50 de gapknokon ia bilsi mo. Bilsi 50 gapknok mo? Oe. De dakode mitela ambi, name dongbo ne? De, de. De, de, de. Degimina nang·ni bimingko mai mingachim? Jasing. Jasing, Marak ma Songma? Marak. Oe, degimina na·songni songrangode bangbangosa ki·gong chane mingna ki·tokaia ine mingna agana. Ita ki·gipa kinggenate, nikmunti. Mitamara noksurango jakkalenganinga, ade ma·sipaja. O, mitamde noksurango ki·enga mo. Uni kride mitamde paikhana rika mo. Hoe, degimina na·song an·tangtangara rikama rikja? Rika, rikdimaia. O, rikdimaia nokni. Hoe. Indiba nokprak prakde rikja mo? O, acha maina nokprak prakara paikhanako rikskaja? Ira da·o cha rikdimatejok maiba jakchakjani gimin rikdimateha. O, kamjamrang ka·e mingna, maibana somai man·jae mingna rikdimaia mo? Oe, o, rikdimate. Acha. Degimina chi pipe-rangkoba man·jani agana. Degimina kakketko aganbo mo, man·ode man·a, man·ode man·ja kakketko aganbo. Degimina chingnaba news-na on·ani giminosa chingaba name dake mikrontangchi nikna gitasa chingaba re·baa aro na·songni songona. Da·o na·songni nokona iange mingna chinga nikna gita man·gen mo, uni gimin na·a da·o ia video-o aganode nambatgen uni gimin. Na·songora chi pipe-rangko man·a man·ja? Man·ade man·a, jokkuja. O, chi jokkuja mo? Uara JJM-ni ma? Jokkuja. Dakode. Nang·ni aganani gimin mitela mo? Oe, jokkuja. Maina tol·aina. Hoe. Degimina na·song songode ramarangba namja mo? Hoe. Degimina ia rama namgijagipani giminara na·ara rama namako nanga ine agangen ma, rama namgijako nanga ine agangen? Rama nangako nangade nangachim. Hoe. Da·ode jinmarangara maiko dakgen. Oe, ia rama namgijagipani gimino na·a sorkariko tarie on·china gita agangen ma, ma aganjawa? Aganade nangde nangaia ramani giminde mo. Oe, dakode ramani gimin na·a maiko sorkarina agana gita sikachim, na·a aganbo. An·chingde rama jal·ango nangade nangajokna mo. Hoe. Nigipa jinmarangara bagu rongrongko ra·engani da·ora jinmarangni namrikako ra·jana bang·a saksan jegala man·ja. Oe. Ba. Hoe. De, dakode mitela ne. Nono nang·ko mai mingachim? Nisha N Marak. Na·a badia skulo re·enga? Saint George School, Warthegre. Na·song skulrangchi re·engo rama namjani gimino bilongen kostoko man·a ine mingna manderang aganenga. Kostoko man·ama na·song skulchi re·o rama namjani gimin? Rama namja, kosto ong·a. Uandegimina nang·ko anga re·anggipa jao video ge·sao niksona gita man·enga, na·songni skulchi re·e mingna video ka·e mingna watataniko, nang·ko saoba mande video ka·akon mo. Hoe. Degimina uko chingna watata, degimina chinga uko niksoaha video, degimina rama namgijako na·song re·angmiting somoio na·simangni jutarang mitchi mitchi dakako nikna gita man·enga. Ian dake pangnan na·song neng·nikanirangko man·rongama? Hoe, neng·nikanirangko man·a. Hoe, indakemina ua video-ara saksa mandeni aganani gitade na·songko chocolate-rang cha·anirang on·esa dingtang biap mongsonggipa, re·ronggipa rama ong·gijagipa ramako tol·e video ka·esa watani mingna agana. Uara kakketma, na·songna cha·ani on·esa ua video ka·e mingna ramako re·ata dakama? Ma cha·ani on·gijan na·songko, na·songni re·ako video ka·e chingna watata? Ede, cha·ani on·gijan ka. O, na·songna cha·ani on·jamo? Hoe. Na·song pangnan skulchi re·ani somairango rama namjani gimino mikka wachini somairango kostoko man·rongama? Hoe, man·a kosto, ramarang namja. Na·a iani gimino na·songni songo nokora rama namako nangama, ma rama namgijako nanga? Rama namako nangachim sir. Rama namako nangamo? Na·a maiba agananiko dakna gita siken government-ni manderangna, sorkarina? Na·song songni gimin? Aro rama namako maiba singachung agana. Ramani gimin na·song songni ramarangko tarie on·ako nangnikengamo na·a? Hoe. De, dakode mitela nono.